Arè macelleng rowa èro-soro molaè ri'-bâri'na tadâ' pancal bâlina. Ta' ghun soro entar kon markotop. Dâmma la orèng. Lang! Macelleng! Iyâ, Bos. Nah. Oh, iyâ, iyâ, Bos. Iyâ, Bos. Ah, Bos. Abâ' bâ'na dâ' remma sè èro-soro engko' ri'-bâri'na rowa? Soro dâmma, Bos. Kaloppaè, Bos. Dhâddhi sè èsoro entar kon markotop ngettos sè parembhâghân rowa bân matè. Aduh. Abâ' palang. Yâ, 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 tunggu entar polè. Mangkat, mangkat. Mangkat ngangghuy sarongnga. Oh, dimma romana, Bos? Mangkat. Satèya tangghâl 7 bulân 8. Tadâ' orèng posang. Kan mangkat tolè. Abâ, ma' tangghâl sala, Bos. Mangkat sè nya-tanya'an. Oh, iyâ, Bos. Dinah engko' ta' ngangghuy rè, Bos. Abuh. Ma' teppa' andi' kanca enga' rèya engko'. Palang-palang mon sadhâjâ. La pas lopot. Nas-panas, Bos, jârèya ta' kabbhi bâdâ. Ah, bun, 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 bun. Konten markotop ro tao ya? Dimma? Tuh. Oke deh. Ah, ya. Lu dah. Tumben bân bâdâ dinna'. Iyâ, kan satèya teppa'an anu rowa ghi' lockdown, wah. Oh, lockdown. Abit ya, engko' ta' katemmo bân bâ'na, ya. Ya abit, kena. Ta' iyâ, jâ' ya engko' neng narè teppa'an nyèram satèya. Namen ceppet bânnya'. Namen petto', petto' kothak. Oh, iyâ bânnya' ollè pèssè, jâ. Aduh, dorong. Oh. Tanya, tanya. Tanya apa? Kakè rowa tao ka romana Top Markotop, ya? Oh, kontor Markotop. Loros. Bâdâ pertigaan, nganan, ngiri, ngiri, nganan polè. Dâ, è dissa bâdâ kon Bu Misnati, teppa' è budina, jâ. Oke, kemon. Setal kajuriyâ tadâ' kon sakalangkong sakalè. Dâmma ro, Ka'? Sala ta' ngoca' sakalangkong sakalè ghi' èburu, sala, sala. Adhu iyâ ghi' anrè, sokona ghi' èburu. Tao ghi' engko' ta' èjhâ' ka ghilâ palèng torot, Ka'. Stres orèng ta' Teh! Teh! Dimma kantor Markotop? Ka tèmor, jhâu. Jhâu, jhâu, ka tèmor, ka tèmor, ka tèmor. Teh, man kalè. Iyâ la, iyâ la. Iyâ, Teh. Pusing. Ini Markotop, Markotop, ya. Yuk, coba ghellâ' atanya ka orèng. Kan bârâmpan orèng ta' ètemmo. Wuh, pusing, pusing. Emmer, ya. Wuh. Orèng sè ghellâ', wa, Ka'. Dulat posang, ghu' cèthagghâ. Iyâ, jhâ' rèng-orèng ta' ghenna torot, ah. Torot. Bo, la dâteng, Lang. Abâ iyâ, Bos. Aduh. Èpakowa bi' Pan Markotop? Tadâ', Bos. Ma' bisa tadâ'? Ta' katemmo, engko' lèng-alèng-lèng, Bos. Bâdâ remma. Teppa' mandhâman. Apa ta' sè tanya ka orèng dâ' remma? Aduh, tao, Bos, Bos. Ta'. Pinter, denger. Ghellâ' engko' nyarè. Abâ sè atanya bân ghellâ' dâ' remma bi' orèng. Apa? Kan soro atanya bi' engko'. Atanya, pertama atanya ka na'-kana' buru nyemput, Bos. Sè duduwaghi dissa nyang salaghi dâ' ghellâ' engko', Bos. Atanya ka na'-kana' dât-ngodâdhân, ghur-toghurân, Bos. Lakè' binè', ta' tao, Bos. Èduduwaghi neng perempatan-perempatan, Bos. Atanya polè ka ghutè, wa alako ano. Iyâ padâ èduduwaghi jhâu, Bos. Ngocol lodhâk, Bos. Lha, jârèya engko', Bos. Atanya engko', iyâ. Bos. Kakè maèn pas pacentar, tapè mon dinna' ghi' buru sepeda èsothok, tinggal lorong pas ta' èsothok. Iyâ, dâjâ kita tadâ' bensin, Bos, èsothok. Iyâ, kita beri pesen bensin, Bos. Adhu, pala. Pantesan bâ'na bi' orèng jârèya ta' èkabâlâ. Mon atanya nongkrong bâdâ è tas sepedana. Iyâ, palèng, Bos. Ghu ta' èsoro ngangghuy sarong ghi', Bos, engko', Bos. La mangkana diko' la songko' nangghuy, sarong ngangghuy. Mon entar kon orèng padines parabi. Atanya ka orèng rè pateppa'. Marabi dâ' emma, Bos, yâ, ghun makan anu bi' kakè soro anu, Bos, ta' sempat mandi, abis. Kakè rè jhân ta' dines, èpasakola jhâu, mè' lè jhân sopan. È Madhurâ rè kasopanan èangghuy nomer sèttong, akhlak. Èlmo rè ghi' nomer terakhir. Ta' dâpor kakè rè.